HOUJIK lamdam asida thokliba irang asida kuki singi maikaida Myanmar Macha yawi haibase nongmagi mayek sengba hengalakli TOMTV na phangba thajaba yaba pawmagi matung ina kuki singi maikaida lan pangba lakba Myanmar Macha taret security singa Nongmei Kapnabada Shokpadagi CHURACHANDPUR district hospital da LEINANA CHABA khudam changdam leire asokpa singi sebari ama yauna CHURACHANDPUR district hospital da leiriba sing adudi thargi khaipi lulminlal Konan Joki Awang Fyowai Ngamboi David Thetpyang Yu ni Makoi ni Pangmak Tamu Myanmar dagini Makoi sing asigi manungda Thargi Hairiba Myoy asina Haukiba Jungi Tang Taramanga da Khudyat Oi Animagda Boma Chena Panbadagi CHURACHANDPUR district hospital gi ortho ward ki bed number 11 da admit tauki Khaipi Hairiba Myoy asisu Jungi Tang Taramanga da Yet Thangba Lengbanda Nongmei Maruna Panbadagi Soktuna CHURACHANDPUR district hospital gi ortho ward bed number 15 da admit tauki Lulminlal Hairiba Myoy asina Jungi Tang Taramanga da Oi Thangba Lengbanda Nongmei Maruna Panbadagi Soktuna CHURACHANDPUR district hospital gi ortho ward bed number 14 da admit tauki Konanna Jungi Tang Taratareta Oi Thangba Mita Boma Chena Panbadagi CHURACHANDPUR district hospital gi ortho ward ta admit tauki Joki Hairiba Myoy asisu Jungi Tang Taratareta Pukta Nongmei Maruna Panbadagi Soktuna CHURACHANDPUR district hospital gi ICU bed number 9 da admit tauki Awang Fyowai Hairiba Myoy asina April gi Tang Kunda Yet Thangba Khongda Boma Chena Panbadagi Soktuna CHURACHANDPUR district hospital gi ortho ward bed number 16 da admit tauki Ngamboi Hairiba Myoy asisu April gi Tang Kunda Oi Thangba Khut amadi Yet Thangba Pambomda Boma Chena Panbadagi Soktuna CHURACHANDPUR district hospital gi ortho ward bed number 12 da admit tauki amadi David Thetpyang Yuna April gi Tang Kundagi Hauduna CHURACHANDPUR district hospital da Pukhatlakpa asokpa singgi sebari oina leibani TOMTV na phangba pawgi matung ina HOUJIK su Myanmar dagi lan pangba lakba kya security force ka Kapnabada asok apan nangbadagi CHURACHANDPUR district hospital da laikanabagi report leiri